A hmasan thlirtu le ngaithlatuhai popo chibai ka buk cheu. Le, ground report hai ei hung ngaithlak thei nawk ding a ni ta a. Jiribam tieng buoina bika ground report hai iengtik lai khawm a remchang hun huna ei hung suklang thei nawk ding a nih a. Chu chu ruol ruol chun hi ka YouTube fe thleng hin thil thaw pakhat ka hang nuom a. HVV hai, ei hnam sipai, ei hnam volunteer hai, ei hnam pasalṭhahai, an harsatna, an rinumna tam tak an tuorhai WhatsApp fe thleng le hmun hrang hranga media fe thlengin ei hmuin ei hriet a. Mipuiin thaw thei ding le thaw ding hi ei va hau de aw, ka lo ti ve a. Tam tak thahai sengin tangka sum le paihai ei nei ang ang lo seng inla khawm, a vel a velin hi hi ei buoina hi a hin poimawna harsatna tam tak ṭul ei nei a, chu chu lei chun ei pek ta a ni khawmin tawp chin nei loa ei ram ei hnam ta dinga thei tawpa lungsuok ding ei nih ti chu ei hang hriet dingin ei hang nuom ni sien la. HVV hai harsatna hi a tlawm am a tam tam ei lo phuruk theina na a, a rukna lai lai lo sukbit theina lampui pakhat a ni ve dingin ei ngai leiin, hi ka channel fe thleng hin bawm ei hung daw ding a nih a. Lunginsiet takin ngaithlatuhai popoin tam tak ei pek a, HVV hai an harsatna ei lo phuruk ve theina dingin mipui tam takin an lo hmu a, ei bawm daw a kut an hung rawl ve theina dingin mi lo share pek inla, mipui a tam thei ang taka ei lo hmu theina dingin in mi lo support zing ei hang nuom a nih. Le zie le hawp ṭhen tam tak ei pasalṭhahai hi um thei ngai an nih a. Chun fak le dawn kawnga khawm harsatna tam tak an tuok a. Zie le hawp hai ta ding khawmin, e, kei hi lo ṭhang veng ka tih, kei chu zat chu lo ṭhang veng ka tih, tia ei kuthai sukzang a, thei tawpa mani inphalang chin chin hai le a tam am, a tam taluo, a tlawm taluo ti um loa ei thei ang ang hung pe zung zung dingin ei hang inngen ni sien la. Hi screen-a hin GPay number le hminghai ei hung suklang ding a nih a, chun description-a khan suklang bawk ei ta. Hung thawlawmtuhaiin WhatsApp-a hi number ei hung tarlang le ei hung suklanga hin WhatsApp hmang nghal a nih a, screenshot kha in hung pek pei dingin ei hang inngen ni sien la. Chun hming tarlang nuom kher lo dam ei lo um thei hlak leiin, hming tarlang nuom lohai khan chu WhatsApp-a inthawkin mani, ka hming mi tarlang pek naw la ti ang aw zawngin in hung hril el ding khan ei hang inngen ni sien la. Chu chun hi bawm ei hung dawna hin mimal chau ni loin, kohran tieng ni le ṭhalai tieng ni le KTP ang aw zawng dam, annawleh HSA mani, HYA mani, val tieng amani, organization hrang hranga inthawk damin, hming chawia ei hung pek nuom a ni chun ei hung pek thei zing a nih ti kha ei hung suklang ni sien la. Chu chun hung petuhai khawm an hung pek ang ang kha, hieng group hming chawia hung petuhai kha video ei siem zatin ei hung suklang ding a nih a. Mimala hung petuhai chu kar khata dan pei amani ei hung suklang ding a nih a. An hming ei hung suklang zo naw, ei hung tiemlang zo naw a ni khawmin description amani a hminghai, petuhai hming kha ei hung suklang sa bawk ding a nih. Chun ground report tlawmte ei nei a, hi ground report ti inla buoina tieng pang thu ni loin, HVV hai harsatna tam tak an tuokna chungthua, ngaithlak nuom tak tak le chun ngaithlak dinga lungril mi tawk em em tam tak khawm a um a, chuonghai khawm chu ei ngaithlak ding a nih a. Hril suol khawm ei lo nei el thei. Report petu inthawk khawmin hril suol khawm a lo um el thei. Chuong laka chun ei hnam ṭhuoituhai khawmin in mi hriet thiem nghal kha ei hung nuom ni sien la. Chun ṭawng le ang kawnga khawm hin harsatna tam tak keima inthawk khawmin ka nei ve a. Chuleiin chun ṭawng a thiem naw a, Hmar ṭawng a thiem naw ti ang aw zawng khan lo ngai lovin, hnam ta dinga ei inpekna hi a hlu lem a nih. Ei thei tam ei thei ang anga hnam ta dinga hma ei lakna hi a hlu lema mi lo ngai pek inla, iengkima iengtik lai khawm mi lo ditsak dingin ei hung inngen ni sien la. Vawizan chu video sei taluo khawm ei hang siem tum naw, ei hang ṭan zan a ni leiin mi lo hre thiem inla. Hma tieng peia report hai ngai nuom um tak tak le ngai inhawi tak tak dam, ngai chak um tak tak dam hi ground report inthawk khawmin ngaithlak ding a um ding a nih a. Chu chu lei chun iengtik lai khawma i lo ngai theina dingin bell button kha mi lo hmet pek i ta, mi lo subscribe pek bawk dingin ei hang inngen ni raw se. Le, HVV hai inthawkin, ei hotuhai inthawkin report ei pek thei ang ang hai lo hang ngaithlak ei tih. Awle, hotupa chibai aw. Awle, chibai. Awle, tulai chanchin ei hriet danin le indohai, nisienla ei hmelmahai laka inkapna amani ti hai chu chanchin ei hriet naw khawmin a hmun tienga nangni um in ni leiin, ei hmelma Meiteihai le hin iengtin am in um pei a, iengtin am in inhmasuon pei a, hmelma nei ei ni leiin. Tulai tak chu boruok a re angin ei ngai a, iengtin am nangni a inthokin boruok a ground-a um in ni leiin a ground report hai pek thei ding dam i nei am? A ground report tia, mipui ngai nuom zawng khawma ground report tia hin inkap tieng pang hi ni deu tak hlak a. Amiruokchu, chu tieng pang chu um naw de sienla khawm hi laia kan khawsak dan tak el chu. Um pawlhai le silai chawi pawlhai khawm ni inlang. Indo kher um naw sienla khawm a fimkhur hi, indo um naw lai fimkhur hi a ngai bik zuol hlak a. Ka ni lei khan ei khingpui tienghai khawm chanchin ei hmu dana chun an inhuor khawm a ni ti hai dam ei hang hriet a. Ka ni lei khan, indo tak el um naw sienla khawm kan thei ang tawk chun hi tieng, hi lai front line-a umhai chun kan hang thaw a, kan thei ang tawkin duty hai khawm kan thaw a. Tu takin chu ground report chunga eini inkap ber bur a um naw lei khan duty thei ang tawka thaw kha a ni le ni tulai a ding chun chu. Awle. A ni ngei a, tulai tak chu ei hmelmahai Meiteihai hi ralkhel hi an thiem ve khawp el a, kawng khat ngaituo chun. A san chu sawrkar neitu le a ram neitu, a sawrkarna thahrâtna cheltu an ni leiin an hmalak dan hai khawm hi hriet thiem an tak hlak a. Hi hi kawnga hin nangni khawm fimkhur taka duty hai neia ei hmelmahai lo hmasuon ding kha chu in thil tum tak chu ning a ta. Front line-a um in ni leiin ei hmelmahaiin iengtik am an mi hung bei ding, iengtik am ei ram le tui an mi hung lak pek ding ti ngaituo zing puma um in ni leiin inthlada thei an naw a. Hi hi kawnga hin nitin hin mi hi a tlangpuia i hriet thei dan dingin khalai Jiribam ruom sunga eini ei pasalṭha hlawmngai, hnam pasalṭhahai hi ni khata hin duty hi iengza ang bawr vel am um phang in ta? Ni khata duty hi a bikin zana sawl dohai hi suna kan hang inawl nawk a, khang khan duty kan fepui a. Taka chun a mihriem tak kha chu bituk chat chun hril thiem an tak a, san chu sawl dan zirin duty kha inthlak a ni lei khan. Zana hin darkar 2 ti vel hai hi kan thaw, darkar 2 2 dam hin kan inthlak a. Chuong ang chun duty kan thaw a, amiruokchu tulai chu sik le sai hung inṭhe vel le taksa a lo chau ta bawk le chu ning a ta, hritlang khawsik nei hmer hmer hi kan tam ta bawk. Kha lei khan hieng tieng pang a damdawi hai khawm ni sienla, duthusâmin pawngpaw a zuk inpek nawk nawk el thei hin tak lei hin. Duty khawm hin bituka zuk thaw nal le zuk inhril nal hi chu, duty tieng pang hi chu harsa deu a nih. Kei ka zuk ngaidan khawmin a front line-a duty tak hi hmun khat chau ni lo ding a na, Jiribam-a hin. Hmun hran hrana front line-a duty post um dingin a, chu laia chun ni khata hin mi 40, 50 bawr vel chu in um zing hi ei beisei a. Ei ring dan a ni a. Hienghai hi ei HVV hai hnam pasalṭha, hnam ta dinga tlawmngaina a chungchuong bik hringna chen inro loa inhlantu tam tak in um a. Mipui tam tak khawmin an lo ngaituo cheu a, fak le dawn zawngna kawnga khawm hin chanchin ka lo hriet danin zil le hawp hmum ti a hai khawm hi a thaw tam tak ei um a. Hi hi kawnga khawm hin harsatna tam tak ei tuok ti ei hriet a. Hi hi tieng pang hi harsatna in tuok ve hrim hrim am? Hotuhai in hma inthokin training ti vel ei lak vela inthokin hieng thil hi chu a harsa khawmin a rinum khawmin hnam ta dingin ti ei lo intiem kam a ni lai zingin question ei hmu ta chun ei dawn ding chu ning a ta. Duty hi hmun li vela hin ei ni tieng, hmun ruk vela hin ei nei a. Hi tienga hai tiem sa lem chun chu hmun iemani zat a nia, amiruokchu chu lai chun hi tieng bika, Jiribam sung tieng bika mi, keini fak le dawn tieng pang, kei lem hi chu sikhar fak ka nia. Amiruokchu sikhar khom chu hi a sai hlu mei ti le, ei inthen dan hai hi a sung rila hritu ei ni le hin. Ei du ang khom hotuhai bula hin ei hril ngam naw a. Tuta ṭum lem chu sikhar ti lem hi chu hmu khom kan hmu naw a. Zil tak ngiel khom hi kan hni inthlahrung hlak a nia. Amiruokchu zil hi a tlawma zawngin sponsor hi a hung lut zeu zeu a chun. Nu le pa tlawmngai ṭhenkhatin mi 50 a 300 tel vel khop ding chu chu tama tam a ni lei khan. A ni lei khan mi pakhat tlawmngai le la chu kin tum vong seng a ni ngai naw lei khan. Hmum le khop tieng pang hi chu a harsa zuk ti ding chun chu mi hotuhai ta ding, hotuhai ngai ding inphalam a zuk um do lai zingin. A thu fe dan le dik taka ding chun question don ei ni lei khan a harsa ve khop el hmum le khop tieng pang hi chu maw. Kha kha chungchanga khan mipui khomin lo hre thiem an ta. Chun ei ṭhuoituhai, a bik takin ITEC tienga ei ṭhuoituhai khomin lo hre thiem an ta. Hi hi chungchang ei zuk indonna san hai hi umzie neia indon ei nia. A san chu i hril lang deu khan training in nei inthoka harsa a rinum po po tuor dinga thaw in ni lai zing khom khan ram le hnam mipui ta dinga tuor in ni leiin mipuihai na khom a deng naw thei naw a, mipui khomin ei ngaituo naw thei naw a. Hi hi chungchang hai zuk indonna, ei harsatna, ei rinum hai hi mipuiin an mi hrietpui lai zingin mi hrepui nawn nawk hai sien la ti lei a nia maw. Chun i fak le dawn kawnga hai khom hin harsatna tam tak chu in tuok ding ka ring kei khoma. In mani in sunga um nek chun harsatna tam tak kha in tuok ding kha chu a tu ang khomin ei hriet vong a. Chu laia chun ṭhangpui thlak le enkai thlak in nih ti hi mipui khomin ei hang hriet thar ei nuom a. Chu laia chun fak le dawn tieng pang hai hi te in du tawk am ei ti ding maw? Harsatna hi te in dong, in tuok neu neu a um hlak am? Fak le dawn kawng taka khom hin ei fak chun ei zuk lawm chu ni la, ei fak thei tawk tawk chun. Amiruokchu mihriem inhisapna rama ding chun ei intiemkamna hai theinghil zawng ni lem lovin. Ei lo intiemna hai chu fak le dawn a harsa khomin, nghei khomin, ṭam khomin ti hai khan nia. Na chu kha lai zinga khan ei fak ding hme le bu ti hai khom hi duthusam insung lum le te khi chun duthusam hi ei dong bek bek naw a ding ka ti. A san chu thil pangngai ngar ngar a ni naw le ei fak ei in hi firing a chungchang lem hin chu. Bu ei nghei chang hi tam a. Ram ei tlan lut sipai an um bawk le. Khang khan fak le dawn kawng khom hin ei duthusam ang chun a ṭha tawk nawna hi tam tak a um a. Amiruokchu a sung chata um naw hin chu mipui ngaia ding khomin a sung chata um naw hin chu hriet thiem khom tak a ta, chu laia chun eini bu chu a um khom chu, a um chang khom chu um, amiruokchu ei fak nuom lawm lawm khoma fak thei naw chang khom ei nei nawk a. A ni, a ni. Chu lai chun a um lai zing khomin, a um, ei fak thei lai zing khomin duthusam ang fak thei naw chang ei nei nawk a, kha ang ngirhmuna ngir vel kha ei nia. Amiruokchu kha kha ei ngirna san khom kha ram le hnam ta ding a nia. Kha chung thu khan keini a ding chun zuk a harsa taluo ni zuk ti lawm ngamna khom chu kan nei chuong naw a. Amiruokchu a harsa taluo kan ti chun kan intiemkamna kha keini hi laia umtuhaiin kan hlen naw el ding a ni lei khan. Kha lai kha ei hriet thiem. Kha lai khan midang ngaidan a ding chun a hung hmu, a en ringawt a hung dam um hai sien a chu kha tak khan a harsa zie chu mi hung hripui an ta. Eini hril dawkna ding chun ho chun hei ni bawk le. A ni, a ni. Khang khan ei zuk hril tawp el ni sien a, ṭha ang a te. A ni, a ni, a ni. Ei hril ang khan ei hotuhai khomin, khang kha ei hotuhai sukhmingsiet zawnga thil ei hril khan mi ngai naw hai sien la. An mi lo hriet thiem ei ring bawk a. Chun in inpekna hi a ropui ei ti khawp el a. Nangni hai ei hril tang khan hringna meu khawm inro loa hnam ta dinga pen suok in ni leiin ei ngaiven naw thei naw cheu a. Ngaiven hi in hlaw zing a nia, thei tawpin mipui khawm ei hung ṭhang zing a. Chu chun thlasik hi ei hung hmasawn ṭan ta mek a. Tuhin fur iemani chen hai chu ei hung zo a, thlasik ei hung ṭan hin ramhnuoi hai lem chu a dei a. HVV hai, pasalṭha hai, hnam pasalṭha hai intuomlumna tieng am ei ti ding maw? Thuom tieng pang, muffler am ei ti ding, lukhum, pheikhawk ti hai tieng pang hai hi te, iengtin am i duthusam tawk angin neiin in inhriet am? A hnung tienga ding khawmin hieng hi chu ei la zuk hril pei dingin ei hang beisei a. Lai dinga chun thuom le par khawm ni sien la, eini mumal taka Pherzawl District biel sunga hi tienga Jiribam-a duty hai mumal taka sponsor tu le, annawleh sumdawl ti hi um bek bek lo a ni lei hin. Thuom le para khawm hin mani intodel, mani mimal khata inrut chawp le inchawi chawp ei ni hlak lei hin. A ram a lum a, a hung inthlak thleng a, dei a tuhin a hung dei ṭan ta. Zan sawt hnunga lem chu dei ta. Khang vela khan, mani a ṭhen chu rethei, eini hai khawm rethei tak tak ei nia. Insunga chu ei lumna tawk, Pathien zar nei nei lai zing khan, insunga ei thuom naw po po chawi dawkna chi ni ta lo. Hi lai hmuna um ei ni tak lei khan, a thu, hi va, nakie ta ka hril ang deu khan, ei inthuom lumna ding tawk uniform lo dawng annawleh muffler amanih, a lukhum zawng amanih, a kut bawm amanih hai khawm hi lo dawng bek bek ei ni tawl naw lei hin. Hieng tieng pang khawm hin tlawm chun sik le sa hung inṭan ding an ti leiin harsatna chu um met a. Ei beisei, mipui an mi ṭhangpui naw, chu chu kha kha ei tina ni lem lo, mipui ṭhangpuina chu tam taka hung lut lai zing khan. Hieng tieng panga dingin keini hi laia umtuhai ta ding chun chu thuom le par, muffler chu tai tieng khan muffler khawm ni sien la, moza hai khawm mimal chun ei zuk chawi chu ti. Hi lai zunga chun moza a khawm, moza lum ni lo, moza tawi, ke khawng chau, chen chau um hai dam kha khang kha dam kha ei hung chawi hin chu ṭhen chun. Kha ni lei khan hieng tieng pang khawmin, keini ta ding hin chunga zuk inzawt rak khawm chu thil inhawi ni naw lai zing khan. Question indawn ei ni lei khan chuong ang chun a tawi thei dan angin kan hung hril ni sien la. Aw. A ni le, a tawpna dingin zuk indawn nawk lang che. Kha laia i umna san tak kha chu ram le hnam ta dinga a rinum a harsa tuor huoma um in nina ang hrimin, ei hmelmahaiin an hung bei chang cheu a, ei hmelmain ei ram mi hung lak pek an tum laia hin harsatna in lo tuok ve hlak am? Ral le inkap ding chun, ral le inhmasuon ding chun ralthuom nei ṭha a ṭul a. Chu ei ralthuom nei ṭhahai chu, chu ei nei a, chuong chu ei nei a, kha ei hung ti kher naw a. A saihlum tieng panghai hi te harsatna in tuok ve hlak am? A saihlum in nei ṭhat naw leiin, dit angin ei hmelmahai hi va hmasuon hi harsatna in nei hlak am? Khata khan hieng hin dawn lang. Churachandpur tienga ei unau Mizoram tieng panga mi hai Zoro tieng panga hai hung khan. Tuhin chu ei ruonghai ei inlawi kim ta. Defensive chu khel ta naw ngai ta. Attack tieng pang khawm ei thaw ding ta tia, amiruokchu keini tieng pang, eini tieng pang zuk ti bik lang. Tieng panga ding chun chu, Jiribam buoi phut hlim khawm khan, keini a umtu kan na. Kha laia khan iengtika maw ni hluo dawk ding ti hi lungril ngaituona kan nei hlak a nih. A san chu, tuta ei question indawnna khan ei zuk lut ding sien a. Kha chu chu iengtika mi hluo dawk ding ka tina san chu, saihlum khawm ni sien la, a saihli tieng pang khawm ni sien la, ei nei hi ei hang en hin, thlamuong tawk a um naw a, zan khat zuk inthaw rak ding ni ta inla. Chutaka chun zan khat khawm chu mi dei naw nia. Kha ni lei khan a buoithlak thei khawp el a, in a khawm hi lai sunga mi firing phat hin inhril tawnna hi kan nei hlak a. Ni thum sung inkap dingin lungril ngaituona siem hlak ro, siem ro, siem ro, siem inla. Chutaka chun ei silai mu kha, hi ei saihlum mu kha en zing ro. Ngaituo ro kan ti hlak a. Sailum mu i zir khan firing kan thaw tawk hlak a nia. Khata khan Pathien zar zarin Pathien remruotin vawisun ni chen hin ei la um a. A san chu anni phone call ei zuk dong a, Meitei hai phone call khom ni sien la. Automatic vong an inchawi an mi ti tum lem khan chu. Automatic ni lem loin. Dot khat nei hai chau, single barrel chau hai kha kan chawi a nia. Automatic lem chu a um thak naw tin la Pathien hriet hoi a dingin an khel met chu ni nga ta. Kha ang khan hun ei lo hmu a. Chun a harsa bek bek hlak chu ei thei ang tawka zuk ṭhang ding khomin Sailum ei inphen ta lo bek bek hlak hi. Kan ta ding khomin a harsat pha a nia. Chun lungril khom a sawl hlak a. Chu laia mi chu Sailum a um ta dal dim, Sailum in tika mei bo ding ti ngawt ngaituo ei ni hlak lei hin. Lungril a sawl hlak a, a Sailum el khel a. A Saihli tieng pang ei hang en nawk a, mihai ta ang nei phak khomin ni lo. Voi khat puk kha khai la zuk nei a ni deu tawk a. Amiruokchu chu laia, hi laia volunteer umhai chu kan inhnemna tak le kan khekpui tak hlak chu. Ṭhenkhatin tawlailir an ring a, ṭhenkhatin sakawrhai an ring a. Keini ruok chun chu ei Lalpa Pathien Jehova hming chu lam lem kan ti ti hi kan thupui a ni hlak a, chu thu chun kan inhnem hlak a. Kan ni lei khan, eini hi laia um khawmtuhai ta ding chun, taksa ram taka ding chun harsatna le a naw lungmuong nawna, firing hmuna khom ni sien la lungmuong nawna tam tak nei hlak inlang khom. Ei Pathien thu ringtu ei nina ei zirin ei Pathien thuin a mi hung hnem nawk hlak. Ka hi kan lawmpui bek bek a, chu ei Pathien thuin a mi hnem el khel a chun, ei hmelmahai na kawra ding le an hriet hoi a ding hin, a mak kan ti bek bek chu, an hriet hoi a ding hin, automatic vong a ni ti ri kan hriet nawk hlak hi. Mak kan ti a. Ei Pathien hin thil a lo va thaw ropui hlak de ka ti a. Firing hmasa tak ṭuma mi khom, automatic an in mi ti pek a, khang khan hung lut ngam lo an um a. An kir nawk a, khang khan hringnun kan hmang, ei hmang hlak an hi tieng chu. Firing hmuna hin harsatna zuk tawk. Harsatna hi chu hril ding chun hril a tam taluo, amiruokchu duthusamin hang nei thei ve inla, duthusamin, a Sailum bek hi chu hang inthut ve sien la chu, nuom a um thei hi lai hmuna umtu ta ding chun maw. Lungphang a um hlak a nia kar chang chu. A nih, a nih. A ni e, Pathien ei ni tieng a ṭhang chun hnena chu ei ta ding a nia. Iengkim kha ei hne ding a nia, chu lai zinga chun. Eini mipuihai khom ni inla tu tu khomin thei tawp suo a hma ei lak thar hi a ṭul a. Fak le dawn le zie le hawm hmu mi tam tak khom ei lo um thei ei na pasal chu. Kha lai kawnga khom ni sien la chun a Sailum tieng panghai khom ni sien la. Remhrietna ei hotuhai le mipui an thawk khomin remhrietna ṭha tak tak la hung nei pei ei ta thei tawpin nangnihai khom, hmelma laka inhimna le hmelma laka ei ram ei hnam, indo hne ngei theina dingin ṭawngṭaina le mipuiin iengtik lai khom kan lo hriet zing cheu a ni aw. Aw le, lawm a um taluo.